Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor adoror Rohingya báiyain ókkol, só onora uggúa baiggare hondilla cúndor gorí uggúa háfe ber diyóre dóri félaiye. Te kúb kucíc gorí saiyé, háli gaga súri no fare. Ar uggúa baiggar bái, baiggar zati aiyóre háfottú súraibolla saár ar íte buzédde íte ódode añáre maribó de. Aññí aró duk faiyum. Yíanoré buzíyoré háfe yó baiggáre hoóñrtto sár, bage yó baiggáre hoóñrtto sár, báiye báiyoré hoóñrtto sár mani. Toi yían kiyólla gorér, íte buzédde, aññí zetót holot bazí giyói, háf añár bái noóile yó aññí zodi tar hañsé cóñço óile, tar loi zodi gom kuwá lagi de ói tákile, añáre cúri dibo falla mone gorédde, baiggáye mone gorédde. Toi endilla gorí saiyóre, toi só, fore zaiyóre bak areggúa aiccé. Íte yó duní zone mili kucíc gorí sár, toóu íte hoóñrtto sár, baiggá loi háf loi duní zone bagoré hoóñrtto sár. Baiggáye nobuzédde, añár báiye añáre súraibó de falla. Íte buzédde añáre aró holot félaibó de yían buzí, háf loiyóre baiggá loi duní zone ki gorér? Baiggáre hoóñribolla sár, báiyoré hoóñribolla sár. Kintu ítara saádde súraibolla. Engoitte engoitte bak ókkol eke eke hoówa aiccé, fañssúa aiccé. Fañssúa bak aiyóre háfottún súraibolla buli óicali goitté goitté, háf loi larái goitté goitté háfe ót fai giyói. Aññí de hóde ítara bec aigiyé goi, ar nofaríyum, ala hóde ítara mariyó de. Hén hoóiyoré baiggáre ki gorí di félaiyé? Siban di mari félaiyé bútore. Zibá saf bori dóijje, berái dóijje, íbaré ek mottó zane hótom gorí di félaiyé. Hótom gorí dónor fore tóu ítara fañsúa bage kucíc goríyoré súraite súraite íte ki óigiyoi, mori giyói goi. Éttukkúnor mazé háfe súri diyóre zargói, toó zargói. Toi zargói de thaimor mazé sair zone dóriyoré íte ziañta asé né mori giyói sár, ar zone hímmot gorí fisé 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 zai cúru. Zaiyoré ó háf zeéñkka giyé, héeñkka héeñkka báiyor bodola loibolla buli fisali gorá cúru. Fisali goitté goitté ekéla, kucíc goitté goitté, íte ekéla zaiyoré kucíc gorédde yían, ó sairgúa báiye dekíyoré, sairó báiye ekku fúañti zai, háfore eték gorí, ekku mattat gal sai hoóñri dóri. Só onorá só, gal sai hoóñri dóriyoré, beggúlune berái dóri, háf ibáre ki gorí félaiyé? Hóñçai félaiyé. Yá yó seém endilla, añárattún uggúa bagór fídorot uddó nái. Uggúa bag mosibotot baijjér ar sairgúa báiye zaiyoré baggóre hotó cúndor gorí súrailó. Kintu híte súrailó de yían nobuzí, ducmon loi miliyóre báiyaindóre eték goittó sár. Añárar koumottú yó endilla fídorot ókkol asé de, añáráre súri fariyum falla, añára súri fariyum falla, añár báiye añálla ducmoni gorédde, yían buzíyoré ducmon ókkol loi miliyóre báiyaindóre eték goré. Beggúne miliyóre ducmonoré eték nogoré. Toi fore fottí mori zaigói baade, íte ki ót faiyé né? Ót no fa bilkúl. Toi tará sairó zone, zen tará sairó zon ziañta accíl, tará zane de añára ki bálai goijjí, ki burai goijjí. Toi yá yó seém endilla, añára yó milibólla no sair. Añára eggúa insán ói baade, Allarottún beggúnottú aró dami insán, akol ola insán banai baade to, añára yián no buzidde, hodún januare to buzí faijje. Añára yián no buzidde, ziyán niki añáráre ek báiyoré mari félar, ar sair bái zaiyóre añára ki gorí loi goi, súrai loi goi. báiyoré báiyor modot gorí goi, yían añára bilkúl nobuzír. Hás gorí hoitó sailé añára hók sóiya nái. Añára bos nizor gán besóiya, nizore nize keéngorí torki óiyum, nize keéngorí tuañgor óiyum, nize keéngorí foicá ola óiyum. Bos yían betuwódde, izzotó notuwór, kodoró notuwór, báiyo notuwór, maa bafó notuwór. Tóile hás gorí añárattún ek báiyoré ek báiyottú sáñt diya foribó. Mone hoilé ducmona ducmoni solók, ducmon uggúa baát thík óille gáide óito gilé báiye báiye uggúa ói zagói foribó. Héndilla zetodin hoi nofaró, ek báiyoré ek báiye zetodin modot gorí nofaró, etodin fán saksesot zoonnán namumkin. Uggúa januar ói baade dó buzí faijjé, añárattún báiyoré modot gorá foribó dé súribollá bóliyoré. Añára añárar nizor hók ói baade, añárar nizor fuain, nizor maa, nizor bóin ói baade, añára ká buzí nofarir? Añárattún beggún uggúa ówa foribó dé yían. Ek bái mosiyotot bazíle ar ek báiyottú súra foribó dé yían. Añára hoddúr dure táki giyói só báiyain. Só uggúa januar eddó buzí faijjé, añára ká buzí nofarir?